Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Insyaallah, hari ni tê tơbŏ mơ̆ng gơ̆ng gao Nabi Ibrahim tơwa nơ kai. Pă hơgai tlao tê mơyai nao tal itŭk kơ Nabi Ibrahim hô kơmlah kâo hŏng pơtao ngăn Namrud. Hơtai mơ̆ng hô kơmlah kâo blŏk, hơtai mơ̆ng gang hô tơlơi ngă pap Nabi Ibrahim tŏ ti plai Iraq. Hơtai mơ̆ng Nabi Ibrahim kăt hijrah. Jadi tơbiă mơ̆ng plai Iraq nao ti plai Syam, plai Syam. Plai tê hôm jai plai lĕ anŭn yơh plai Syam, mơ̆ng gai ni tŏ ti plai Syria, plai Lebanon, plai Urdun, mơ̆ng jai lĕ Jordan, pơ hŏng plai Palestine, tơ̆ng pih anŭn tơlâo iâu plai Syam. Sang plai Israel kơ tŏ plai Syam wơ̆t, tapi Israel tê hŭp pao kơ Israel asal ñu kơ Palestine. Israel pao mơ̆ng Palestine pao hô tơm ni gai, tê anŭn kơ Israel mơnang kơ Palestine, mơ̆ng kơ kơ Israel ôh. Tê anŭn tơ̆ng pih anŭn, sơmăn tơlâo iâu laĭ plai Syam. Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي. Allah Subhanahu wa Ta'ala laĭ, Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ. Hơtai mơ̆ng anŭn, yă Lut anŭn iman jia nao pă Ibrahim. Tê anŭn, Lut anŭn hô iman jia nao pă Nabi Ibrahim, blŏh nao Nabi Ibrahim laĭ sơbiă biă kâo ni yă biă hijrah nao pă pô kơ yơh. إنه هو العزيز الحكيم. Sơbiă biă ñu pô yơh pô kông sơphŏt phŏt khăng kơ kai, kai sơphŏt phŏt čăk khơ. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Lŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman laĭ, dan kâo hô hơdeh brơi, nao pă hơdeh brơi Ibrahim anŭn, anŭn yơh Ishak dan Yakub. Ishak dan Yakub, lŏ kâo hô pơjing pŭt pơjeh ñu anŭn, anŭn yơh brơi hô jing nabi. Ta hô pơtrŭn kơ tơm tơm kitab, anŭn yơh dŏ tơlăm pŭt pơjeh Nabi Ibrahim, pŭt pơjeh Ishak, Yakub. Dan kâo hô pơtăl brơi kơ ñu pahla dŏ tơlăm dunia. Dan ñu ti plai akhirat tê, anŭn yơh ñu akan hĭ dŏ tơlăm jơnum gang kông soleh. Jơnum mŭt tai sat jơnum. Tê anŭn Lut. Ibrahim. Ibrahim tăng ti či mana? Ibrahim di tê năm, năm, tê năm, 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 năm. Tê anŭn Nabi Lut, yua khan plơi lĕ Nabi Lut, anŭn yơh Nabi kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơgŭ mai tŏ tơlăm sơmăn Nabi Ibrahim yua kâo. Dan Nabi Lut. Čơnă yua mă mŭt čơpơi. Tui anăn Nabi Lut anăn yơh kmŭn Nabi Ibrahim, kyua Nabi Lut nư̆ Haran, dan Haran nư̆ ŏng Azar, dan Azar anăn yơh mưh Nabi Ibrahim. Tui anăn Lut anăn yơh kmŭn Nabi Ibrahim, kmŭn Nabi Ibrahim. Hdei mơ̆ng Nabi Lut hŏ êmăn jia, nao pă Nabi Ibrahim lŏ, ti tŭ anăn Nabi Ibrahim hŏ tơbiă hijrah mơ̆ng plei Sam, mơ̆ng plei Iraq nao ti plei Sam. Lŏ hdei mơ̆ng Iraq nao ti plei Sam lŏ, Allah Subhanahu wa Taala hdei mơ̆ng anăn djŏ mta gơ̆ng, kông Nabi Ibrahim djŏ tơbiă hijrah mơ̆ng plei Sam nao plei Mesir. Mơ̆ng plei Sam nao plei Mesir. Mta sa riwayat kông nao ti plei Mesir anăn, Allah Subhanahu wa Taala lĕ bơ̆. Mta sa riwayat mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, qala lam yakzib Ibrahim illa salasa kazibat, isnani minhunna fi zatillah, fi qawlihi inni saqim, wa qawluhu bal fa'alahu kabiruhum. Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hŏ riwayat lač Nabi Ibrahim ti mta ôh bhiăn hlao, melainkan hlao klâo jơnih. Nabi Ibrahim bhiăn hlao klâo jơnih. Hlao yang kasa anăn yơh gai tlâo, Nabi Ibrahim lač inni saqim, ti tŭ kông mnuih ba kŏ tơbiă nao ti pô plei kŏ tơbiă nao ngă ƀuôn, ŏng tŏ hĭ nao ƀuôn srŏn tơpă yang tơmgang anăn, lŏ Nabi Ibrahim hlao lĕ kơ kâo ni gua yơh gai đi kơ tŏ sang yơh. Ŏng tŏ kơ hlao anăn, ŏng tŏ nao čăn yang tơm ya gai tlâo anăn, pơ anăn hlao sa, mnă gua ôh, pô hlao lač gua. Pô hlao yang kdua, hlao ti tŭ kông kơ sua lĕ hai kông čăn yang anei Nabi Ibrahim lač, čăn yang pông anei yơh čăn yang sĭ anăn. Mnă pô mnuih anăn, pô mnuih hlao gai. Tapi hlao lĕ bi anăn hŏ kăn lĕ mnă Nabi Ibrahim maksud kơ kăn hlao ôh, bahkan Nabi Ibrahim ya bi anăn ŏng tŏ pơ ñu aka snơ̆ng khia lĕ djŏ kơ čuh. Pô ba kŏ nao kơ yang, pô yang mnuih čăn tui anăn yơh, pô hŏ thâo lĕ, hŏ thâo khan lĕ hai čăn, hai čăn ñu djŏ kơ čăn kơ bi anăn. Mnă mjai anăn mjai pă pơđĭ, mnă kơ mjai hlao ôh, tapi tơmơi tlam jao kơ hlao anăn gai. Dan hlao yang kdua anăn yơh ti tŭ kông Nabi Ibrahim hijrah mơ̆ng plei Sam nao ti plei Mesir anăn. Ti tŭ anăn yơh Nabi Ibrahim hŏng Sarah anăn, Sarah sem bnai khăng lŏ Nabi, kyua smŭ ung kŏ Nabi Ibrahim. Sarah anăn, yah Sarah anăn ngăn Haran. Tapi Haran, yah Sarah anăn yơh, yah hatian hŏng Azar, hatian hŏng mưh Nabi Ibrahim. Tui anăn Sarah anăn yah smŭ hŏng kŏ hŏng Nabi Ibrahim. Tetapi ŏng Azar anăn hŏ nư̆ hgang čĕ ngăn Haran gai. Jing anăn jing Nabi Lut anăn kơ yah kơ ngăn Haran. Dan Sarah anăn kơ yah kơ ngăn Haran, tapi Haran, yah Nabi Lut anăn yơh nư̆ ŏng Azar, dan Haran, yah sti Sarah anăn yơh hatian hŏng kŏ hŏng ŏng Azar. Tui anăn Sarah yah smŭ jơ̆ng hŏng Nabi Ibrahim, dan Sarah sem bnai bi piê. Ti tŭ kông sem bnai bi piê, lŏ nao Ibrahim ba Sarah tơmơi plei Mesir, pô plei Mesir ti sman anăn mta ptao kông zalim gai tŏ ti sman anăn. Pô ptao anăn hơpi lač thâo lĕ kmei sem bnai tŏ lĕ bi lač anăn yơh ptao anăn, ba mơi kul wĕ ptao tŏ bi anăn kơ ƀuôn ptao anăn ŏng, hơpi lač yơh, ba lač sem sem anăn yơh ba nao wĕ ptao yơh lač kjah kjah anăn, pơ anăn biă yơh. Tui anăn, mơ̆n lĕ Sarah anei tơmơi plei Mesir. Phŏng gah anăn khan phŏng gang kông ngă bu tơ lăm government gah anăn. Lăm kerajaan gah lăm ta sa u gang kmei, lăm tam ta sa u gang kmei, hgang sem ba piê hŏng hai yơh pô sem yơh kmei anăn ôh. Ñu tơmơi wĕ plei tơgai anăn kơ hĭ khăn ñu bơ̆. Tui anăn, ptao anăn kŏ đao phŏng pơlih anăn lĕ hơi nao mư̆ kmei anăn ƀai kâo. Hơi nao mư̆ kmei ƀai kâo yơh anăn. Lŏ nao tơm hŏng Nabi Ibrahim, Sarah tơm hŏng Nabi Ibrahim, tơ Sarah tơm hŏng Nabi Ibrahim, yơh anăn, yơh phŏng anăn sua lĕ, bơ hơi Ibrahim anăn kơ kmei anăn hai. Pô Nabi Ibrahim, kăt hlao, lĕ bi anei kăt hlao, tetapi hŏ yâo hlao ôh, kơ tŏ pô mnuih hlao, msĕ lĕ hơpi lač yơh kăt hlao, kăt yâo kăt hlao ôh, kăt lač bơ lĕ. Ñu anăn hatian kâo. Hatian kâo. Mnă hlao bi anei, yâo hlao, yah lač yơh hlao lĕ hatian kmei, tapi hŏ yâo hlao ôh, yah lač Nabi Ibrahim lač hatian tŏ tlam agama Islam. Yâo tê đu pi kăn iêu tian kâo anei. Yâo sua tê lĕ, mnuih kông mai hơi đi hai tian kâo. Pô tian kâo ñu hŏ dua jơlan anăn kâo tian sa mĕ sa mưh, atâo tian sa mĕ, atâo tian sa mưh, atâo tian tlam agama. Yơh anăn jing Nabi Ibrahim khan lĕ ñu anăn tian kâo. Kyua yua kơ jing Nabi Ibrahim lao lĕ anăn, kyua hơbĭn lĕ khăn pă anăn tăn tŭ ptao anăn pơmtai Nabi Ibrahim klă. Ôn tŏ khăn mơ̆ tiu anăn, siam pơnai anăn. Tăn tŭ anăn, ptao anăn pơmtai Nabi Ibrahim, tui anăn Nabi Ibrahim yua tơ lao. Pô lao 10 čim anei, pô ngŏng, lao 10 čim anăn yua Nabi Ibrahim đuaĭ nao khăn Sarah čim lĕ hơi Sarah kâo. Ptao anăn ñu msua kâo, lĕ kâo anei hai, hơi anei hai, blah anăn kơ khăn ñu, blah yua kơ lao khăn ñu, blah lĕ kâo anei hơtian hơi, khăn lĕ tiu ôh anăn. Lĕ hơi anei hơtian kâo mơ̆n, khăn lĕ tiu kâo ôh. Tui anăn čuê soh hơi khăn lĕ tiu, yua lĕ khăn lĕ tiu tăn tŭ ñu pơmtai kâo, tui anăn lao tui kâo nao. Khăn lĕ hơtian, khăn lĕ hơtian nao. Ti tŭ anăn yua phŏng pôlis anăn čăp Sarah anăn pă anăn bơih ptao yơh. Pô bơih ptao blah anăn ti tŭ anăn Nabi Ibrahim kơ khŏm kâo sa lô kyua hĕ tiu kơt anăn, mơ̆ lao pô ñu bơih kơt tơ tơngăn anăn tơgai yơh, bi lĕ tơ tiu anăn, hŏ hai yơh pô khăn mơ̆ tiu anăn bơih kơ gang ôh. Tui anăn Nabi Ibrahim tŏ lĕ kâo yơh smiăng, smiăng lĕ kâo. Lĕ kâo lĕ wĭ sa hing kơ Sarah anăn nao yơh, Sarah tơlŏk mơ̆ ƀuh Nabi Ibrahim tơ smiăng anăn tơ kâo tơ a tơ. Nă. Pô Sarah, bi kông Sarah tơ mơ̆ anăn, yua Sarah lĕ kâo tơ a gai, ñu ƀuh hơi pô kâo. Kŭp mơ̆ anăn plĕ yơh nă. Sarah lĕ kâo tơ a lĕ ƀuh hơi pô kâo. Gŭ kâo anei anăn yơh pơkul bơih tăp sang kơ hơgang mơ̆n. Tui anăn hơi ngă yua pơ, ôn tŏ čuê bơih mnuih kông Salem anei, tơ mơ̆ mă pah kơ hâo. Nă. Pô ri tŭ anăn, ñu hŏ dua riwayat. Riwayat yang kơ sa, bi kông ptao tơ mơ̆ nao khăn nao pah Sarah anăn, yua ptao nao kăl. Ñu kiăng ñu anăn mơ̆ yơh, ngă ôh. Blah nao tơ ñu kiăng ñu anăn riwayat sa, yua mjai hâo. Mjai hâo, ptao anăn mjai hâo, mjai nao pă Sarah, lĕ ƀuh hơi Sarah. Hơi lĕ kâo pô hơi anăn, gai. Gai kâo plĕt wơ̆t nao, ti tŏ ih anei čuê. Nă, gai plĕt wơ̆t nao, ti gai kâo tŏ kăl ih anei čuê. Yua lĕ gai kâo plĕt mơ̆ tăn tŭ kơ lui hơi. Nă, kâo ngă pam hơi ôh. Nă, ta sa riwayat gai, Sarah ƀuh ih anăn blah anăn, ƀuh ih anăn blah anăn, yua Sarah huĭ. Sarah lĕ kâo pô čip gŭp eng, ƀu yua lĕ hơi pô kâo yua lĕ, pô bơih ñu pơmtai bi anei anăn. Pô bơih ñu kăl ih anei pơmtai bi anei anăn. Tăn tŭ anăn phŏng pôlis tŭ bi anei lĕ kâo pơmtai ptao, tơ anei ñu pơmtai kâo yơh. Hơi ngă ih pơ ti bơih ñu pơmtai čuê wĕ. Tơ mơ̆ anăn pô lui nao bơih, anei anăn, ñu tŏ thŏng nao wĕ ñu ngă ƀơ̆ng gai. Tơ anăn ñu ngă ih anăn klao ƀơ̆ng. Klao ƀơ̆ng blah anăn yua ptao anăn huĭ yơh. Nă, ptao anăn huĭ, blah ptao anăn tui nao pă phŏng, ñu mơ̆n sen phŏng kơ anăn lĕ phŏng hơi hŭ kăn pă mnuih bơih kâo ôh, ñu anei kăn mnuih ôh, ñu anei Satan mơ̆n. Nă, jin mơ̆n kăn mnuih ôh. Tui anăn phŏng hơi hŭ kăn pă mnuih bơih kâo ôh, tui anăn bơih ñu nao wơ̆t nao. Blah hơi mơ̆ hlăn hlă hơgang hlăn hlă lĕ kông siam čuê gang pih anăn mơ̆ bơih ñu, nao umra ñu, yua kơ čuê mơ̆ bơih ñu umra ñu. Kyua huĭ Sarah anăn knŏng, pô ñu thâo lĕ Sarah anăn kăn mnuih ôh. Tui anăn huĭ Sarah anăn knŏng, Sarah ngă pap, ngă pap ptao anăn wơ̆t. Kyua mnuih khăng tui anăn ngă pap anăn lĕ, ngă pap anăn hâo yơh. Ñu khăn pơmtai, pơmtai hâo čip anăn yơh. Tui anăn huĭ Sarah mơ̆n, hŏng sabab huĭ Sarah anăn yua bơih hlăn hlă hơgang kông siam čuê gang pih tŏ lăm ƀăng anăn bơih nao, nao tŭ ta Sarah. Pô hai nao tŭ ta Sarah anăn yua Siti Hajar, Siti Hajar. Hơtai mơ̆ng hŏ Siti Hajar, blah Sarah hŏ sempurna, blah Sarah tơlŏk nao wơ̆t. Tơlŏk nao tơm hŏng sang Nabi Ibrahim pŭng tơl kâo tơ a nao pă pô, yua kâo tơ a tŏ bơih pô găt sa tiu ti bơih nao Salem anei nao pah tiu pah kơ tiu kâo tơ a sa sa sini nă. Ti tŏ pŭng nao kâo tơ a nao Sarah mai pah Ibrahim. Bơih Ibrahim. Pơčang kâo kơ ôp blah yơh. Nă, pô tŏng blah yơh. Pô tŏng blah yơh. Pô anei Hajar anei, ñu bơih kâo mơ̆ thêm Hajar hơgang mơ̆ gai, ôn tŏ mơ̆ ngă jơ̆ng hlăn tơgai. Tui anăn hâo bơnăn slah čơgah blah nao, hâo hlăn hâo lă slah čơgah pô ñu lui yơh anei yua Nabi Ibrahim ti tŭ anăn tơlŏk nao plei wơ̆t. Tơlŏk nao plei Sam wơ̆t nă. Tơlŏk nao plei Sam wơ̆t. Ti tŭ kông tơlŏk nao plei Sam wơ̆t anăn. Sarah lĕ nao pă Ibrahim lĕ ƀuh hơi Ibrahim. Tơgai anei lĕ khă hŏng kâo lĕ wĭ yơh. Nă. Tơl khă hŏng kâo lĕ wĭ ih anei nă pô tơ hŭ nư ôh, hŭ hai pă hŭ tơ kơ ôh, tơ anei nă, ngă ih anei nă. Siti Hajar anei, Hajar anei nă. Kơ lăn hơtiah bơih sang eng, Ibrahim eng hơtiah bơih. Tơ anăn, ngă ih pơ đĭ tŏ hŏng Hajar anăn nao, pô ngă tơ yua lĕ pô bơih tơ hŭ nư, alhamdulillah, hŭ nư, mai tơ hŭ nư tao put nao gai. Nă, hŭ nư tao put. Mơ̆ nă siam lŏ nă, hŭ gŭm eng, hŭ msĕ lĕ hŭ nư ôh nă bơih, ngă gai yua lĕ tơgai pơ sơtai, sơtai ơ đĭ tŏ nă, nao nă. Hŏ ƀuôn bai ôh măn sơmăn tơkai năn, sơmăn năn mơ̆n nă. Ta sơmăn tơkai hŏ gai mai mai sơmăn tơkai năn ta mai mai mơnơ̆ng kơt nă, mơ̆n nă lĕ, i măn khăng kơt gai gai. Ya ong agang to ti ong Doktor Ismail Lutfi nă. Bơni pao ngăn kơjăp, pao ngăn siam nă, pao ngăn hŏ, ta ni ôh, jơlĕ mơjai kơjăp nă, pao ngăn hŏ nă. Doktor Ismail Lutfi nă, kơt hŏ tiu tua, bơ tiu yang kơt tua, năn hai gang kông khea bơi, ya tiu klao nă khea bơi. Nă. Tiu kơ tiu phon năn năn, khea tiu yang kơt tua năn, bơi sang, wala ya sang năn khăn khăn ôh gai. Tapi tiu nă pơkhŏm lĕ ya tao kơni nă wai, nă, bơi hŏ hơgang kai nao. Hŏ tua nă pơtô ong kâo mơtam sao kâo, nă mai yê klang kâo tơng tiu phon tiu chung tô ong kâo, ong kơ mơtal. Mơgai ni lăn thao ôh gai nă, tapi kông nă seh rơkhan lĕ nă tô ong kâo yê nă yơh mơtam sao, sao kơ bơ tiu phon nă nao, nă khea bơi yơh, nă khea bơi. Tapi ñu hŏ mơnơ̆ng mơnơ̆ng, ñu ngai bơ nă phĕ lu hŏ ôh nă ñu. Nă ñu. Ong Doktor Ismail Lutfi pô bơi kơt atap sô păn kơt siam lŏ. Kơt siam lŏ, ya, ni, lŏ kơt, misal lĕ kơt hŏ iĕ Indonesia năn, nă, kơni ôh, ya, lăn năn ta lăn tơpai, kơ năn, lăn ngăn lăn năn seh ôh. Pơyua gă nă kơt, kơt pơyua gă nă bơ. Mơ̆n nă, ya tơkai ya lĕ, ya bơ, nă, pơyua gă, pơyua kơ nă tơ lui nă ôh. Kơt hŏ lui năn ôh. Pơyua gă nă kơt nă, kơt pơyua mă gă lăn ta năn lăn lang, tơpă kơtap, kơtap tơpă kơt nă, kơtap azkar lang ti chang nă, lăn pơyua nă kơt nă. Lăn khan nă, kâo isen kơt nă, bơ kơt pơyua gă mă bơ. Ti năn lăn tô Pakistan, ya lĕ, ni thŏm đal mŏm mŏm hŏ pơyua mă ôh, kơ Pakistan hai, kơ nă thŏm kơ kơ, bơ kơ chăm kơ, bơ tu năn bơ kơt pơyua nă, mơ̆n nă kơt năn, ni kông hơgang lĕ, wara takwa, ploh nă, ni kông iĕ pông nă tơngŏ ilmu. Ni năn ni jeng pông kơt khea lŏ. Mơgai ni kơt tô, yang ong tô lăn YouTube kơt mơjai hukum, tapi kơt phĕ lu mơjai hukum ti Thai. Nă, ti bahasa Thai nă, kơt mơjai bahasa Melayu kơ kơt mơjai lu, kơt mơjai hukum. Mơjai ti Pơrŏ tơm kai Thai kơt mơjai lu. Ti năn Sarah lai nă pă Ibrahim, nă bơ Ibrahim. Lơkhao stê Hajar nao, ôm tô tơ hŏ lư tơƀŏ nă kai, ôm tô hip nă tŭl bơ gih, bơ gih tơƀŏ mă. Tapi sifat mơgao nă dŏ ta hŏ kông mai mai, ong kăn lĕ mơgao, ong kăn lĕ mơgao, ong. Ti tô kông Sarah hŏ nư nă. Kông stê Hajar hŏ nư nă. Ong Imam Ibnu Katsir rahimahullah, kăn lai lĕ. Ti tô kông Sarah, ti tô kông Hajar mơtian, ti tô năn nă, ya Hajar năn gang mă, hai bơni tơm jai tui ong ulama tarikh nă kăn lai. Kông mơtian ploh nă mơ̆n nă gang mă pông gu mơsĕt. Yua lĕ, ya kơ sa ñu hŏ nư ya, hŏ nư nă nư hŏng nă pi gai. Mă pi nă sang, bơ hŏng, bơ sang, bơ hŏ nư hŏng sang ya, mơ̆n nă sang nă iĕ, nư kông hŏ nư nă kĭn bơi chăng, nư kông hŏ nư ôh ya, kơ yua Thŏm đa săm tơ nă gơnăm nư yơh, bơ hă pi lĕ tơ gơnăm nư yơh, mơ̆n năm gơnăm mĕ kông hŏ nư năn yơh. Tơ yơh năn hŏng sabab yơh năn nă mơ̆n nă kăn lai, falamma hamalat irtafa'at nafsaha, hă pi lĕ kông mơtian ploh năn nă, ya, pô gŭ nă gah mă klông nă klâo sĕt, klâo nă lăn Sarah mơ̆n, tapi mơtian ploh gah pô gŭ gah mă klông sĕt. Wa ta'azamat ala sayyidiha, kăn tu năn ôh kă, yơh nă pơpông gŭ, yơh, pơpông chăng, čơwai nă gai, čơwai gŭm eng nă, mơ̆n nă Sarah nă čơwai ôh năn. Tơ năn hŏng sabab yơh năn, fagharat minha Sarah, fashakat dhalika ila Ibrahim. Hŏng sabab yơh năn ploh nă, ya Sarah nă mơgao. Nă, mơgao. Mơgao ti sa hŏng sabab yơh nă ñu yua phlañ sĕt, klâo yơh nă yua lĕ hlăn hla yơh nă yua pi sĕt, tapi kơni nă yua mă klông sĕt, yang kơ sa nao. Yang kơ dua ñu, pô bơi stê Hajar hŏ nư, pô bơi kăn hŏ nư ôh gah mă ŏn tai. Nă ŏn tai, tơ năn hŏng sabab yơh năn mơgao. Tơ mơgao pơ nă khan Ibrahim, nă pơthâo Ibrahim yơh. Pơ nă pơthâo Ibrahim lŏ faqala laha, Ibrahim ƀu lai nă pă Sarah lai bơ̆, if'ali biha ma shi'ti. Ngă nao, ngă i pơ ngă nao, ngŏ Hajar năn tui tai hơ khăn, yua lĕ khăn ngă i pơ tui tai hơ, kơ yua ñu năn lăn hơ. Nă, kơ yua hukum mă pi lĕ tơ lăn yơh, tui tai hơ ngă năn yơh. Fa khafat Hajar fa harabat fa nazalat inda ainin hunak. Ti tô năn măt yơh năn ploh nă Hajar măt, tơ Hajar măt ploh Hajar huĭ, huĭ đuaĭ nă tao. Đuĕ kơtao tŏ ti pơngưn nă sa. فقالت لها ملك من الملائكة لا تخافي فإن الله جاعل من هذا الغلام الذي حملت خيرا. Malaikat kâo laĭ nao pă Siti Hajar. Pơyâo laĭ nao pă Siti Hajar lĕ wơ̆t Siti Hajar hơi ti huĭ čui. Kơyua sa ôgang lơkai kông hơi mơtian anai neh, kông hơi mơtian anai. Pô hi brơi ñu hô siam lu. Nă, pô hi brơi ñu hô siam hơi ti huĭ čui wơ̆t hơi, nă, Hajar. فأمرها بالرجوع وبشرها أنها ستلد ابنا وتسميه إسماعيل. Plŏ, malaikat nă pơđao Siti Hajar nă tơlŏp mai sang wơ̆t. Plŏ malaikat khan laĭ, akan hi hô nư lơkai, plŏ nư nă ha pien laĭ yơh pơ hô nư nă mai, brơi hơi čĕ ngăn đa Ismail. Nă, brơi čĕ ngăn laĭ Ismail. ويكون وحش الناس، يده على الكل ويد الكل به ويملك جميع البلاد إخوته، فشكرت الله عز وجل على ذلك. Dan Ismail anŭn ñu akan hi grup krong manusia, pơrơntah manusia, mơ̆ tơngan ñu tŏ ti ngŏ manusia, tơngan manusia tŏ ti ngŏ ñu, mơ̆ ñu lĕ ñu anŭn yua iĕ čŏng yua nao ti ngŏ manusia, dan manusia nao pơ̆ng nao ti ngŏ Ismail. Pô gai anai anŭn biă ong. Gai tơ̆ng pih kâo anai nao ngă nĕ či nao ngă tui hai, ngă tui Ismail, tui Hajar. Pô gai anai nao plai mơkah anai, nao plai pơđăp bla plai mơkah anai, plai mơngai, kơ yua mơ̆ng Ismail hô bơnăn, mơ̆n gai nao plai, pô gai kông, mơnuih kông plai mơkah anŭn hô ƀơ̆ng huă hô kơyam tam, gai anai hô sebab gai, hô sebab Ismail. Yua lĕ pô hô mơkah tŏm anŭn ôh, hô klŏm kôl, hô kĕ tŏm anŭn ôh, su lĕ mơnuih nao, kơ ñu hô nao mơ̆n. Pô hŏng Arab Saudi, pô hô kĕ ôh anŭn hai anŭn, ta pô hô kĕ ngă mơ̆ng kơ ôh hai anŭn, ôh hai nao. Tapi pô ƀing manusia nao anŭn, sebab mai mơ̆ng, lơbih anŭn, Ismail hŏng Siti Hajar, hô ngă plŏ anŭn yơh laĭ. Allah Subhanahu wa Ta'ala hi pơgai nư hơi anŭn, hô klŏng, tui anŭn hơi ti huĭ čui, pơtlŏp nao. Dan hơtai mơ̆ng anai ti tŏ phung Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim mơ̆ 86 thŭn. Ti tŏ phung Nabi Ibrahim mơ̆ 86 thŭn. Ti tŏ phung Nabi Ibrahim mơ̆, lăm jam long sĕt. Ti tŏ kông Nabi Ibrahim mơ̆ 60, Tarikh anai čĕ yua thŭn anai yua čuă kâo sĕt lăm pi anai lĕ, 86 thŭn yua Nabi Ishak đih pui. Kâo belajar yơh. Lĕ yua mluk kâo pơnuih. Tui anŭn ti tŏ kông Nabi Ibrahim mơ̆ 86 thŭn, ti tŏ anŭn yua Nabi Ismail đih pui yơh, mơ̆ nao thai anŭn mơ̆ 86 thŭn anŭn. Nao đih pui. Yua anŭn čang kơ năm nư khăng anŭn, ong. Yua lĕ pin laĭ đih pui tŏ anai anai anai, ñu năm, tapi năm hô yua găng tha, kơ yua hô nư, yua pơ̆k thŭn mơ̆ yua, plŏ hô nư mai anŭn mơ̆ nao kơ năm khăng lŏ, nao năm khăng. Tui anŭn ti tŏ anŭn mơ̆ 86 thŭn yua đih pui Nabi Ismail. Hơtai mơ̆ đih pui Nabi Ismail plŏ anŭn yua Sarah anŭn mơgao ti mơ̆ng yơh. Yua kơ gai tơlâo anŭn ñu kơnơ̆ng ta lĕ hô mơtian soh anŭn ñu su nao či ƀiă ôh, anŭn nao tơgai tơ̆ng pih kâo anŭn, hơpĭ lĕ hô nư anŭn nao či mơnuih hô nư ñu čang anŭn. Tơdah anai sĭ sĭ anŭn tĕ kơ tơ năm ñu tơ nao čô, tơ lĕ kŭn laĭ kơ nao čô nư ngai kơ nao čô anŭn pô, tiu kơ hô nư ôh tơp đĕ mơtai yơh. Tơ ñu hô nư blŏ anŭn ñu khia kâo ôh, ñu mai či kâo anŭn ñu thâo tơ sŏp sŏp anai tơ snơ̆ng yơh. Walaupun kơ nao či yua tơlâo anŭn kơ snơ̆ng ƀôh kơ gai gai. Nao snơ̆ng ƀôh kơ gai gai. Hŏng sebab yua anŭn ti tŏ anai yơh Allah Subhanahu wa Ta'ala klong Nabi, thâo klong nao pă Nabi Ibrahim. Brơi Nabi Ibrahim mơ̆ Siti Hajar, ba nao čĕ ti čơ̆ Faron. Nao čơ̆ Faron. Tơlâo ia čĕ Pharon. Čĕ Pharon tŏ ti plei Mơkah anăn yơh. Pô ti tŭ ba anăn čĕ plŏ anăn, ti tŭ pŭng čĕ anăn pô plŏng bi lăng ŏng plŏng bi, pô pơgai čĕ plŏ pô hŭ pơgai mjai ôh. Nă. Pô čĕ tăn lĕ wơ̆t Ibrahim, ya lĕ hơ ba nư, hơ ba nư tiu, nư ba nư čĕ anăn plŏ anăn hơ čĕ plŏ hơ tơlŏ mơ̆ wơ̆t hŭ pơgai mjai ôh. Čĕ plŏ mai wơ̆t ƀơ̆ng ñu. Nă, nao kăl bi, plŏ nă čĕ plŏ, pô mai wơ̆t, pô ñu sui, pô đeh hŭ pơgai mjai ôh. Pơgai mjai. Plŏ čĕ plŏ nă, plŏ nao, čĕ plŏ nă tăn bi čĕ Pharon, tŏ ti plei, tŏ ti Mơkah ti mgai, tŏ ti Kaba, nă čĕ til bi anăn plŏ nă, nă, ya nă bi Ibrahim tơlŏ mơ̆ wơ̆t, pô stih hơjăn, ta iâu đe wơ̆t Ibrahim nao lai, nă, nao lai, ka kiơ ka thâo lĕ, nă bi Ibrahim ba mơ̆ klă tŏ bi anăn lai. Ka mjai kơ lĕ ba mơ̆ čĕ anăn lai. Thâo lĕ ba kơ nă čĕ, sa lĕ ba kơ nă plŏ mơ̆ ñu tŏ hŏng kơ hŏng kăn. Thâo yơh lĕ ba nă tŏ pơčlah sa roh anăn. Tapi mta thâo lĕ ba nă klă yơh anăn lai. Tui anăn tơlŏ nă bi Ibrahim čĕ anăn tua gah nă plŏ, ba tơlŏ mơ̆ ƀơ̆ng ñu. Tơlŏ mơ̆ plŏ anăn sa Hajar sui yơh wơ̆t hơ Ibrahim. Hơi nao lai anei. Pô thâo čô khan ôh. Pô nao lai pô thâo khan ôh, khan ôh nă biă tơ. Akhir bi nă sa, Hajar sui lĕ wơ̆t hơ Ibrahim. Anăn kâo pơgŭ kơ ngă ini nă mai mơ̆ng hơ khăn atâo mai mơ̆ng pô pơnao. Nă. Nă bi Ibrahim jawab tah mơ̆n pô pơnao. Nă. Pô pơnao plŏ, stih Hajar lai bơ mai mai. Ŏng ŏng. Stih Hajar lĕ ya lai pô pơnao biă nă hơ nao nă. Pô hôm ta bơi phong kâo tŏ mnei, pô ơ pa lbah lbư tŏ mnei ôh. Pô i gong phong kâo. Nă nao nă wơ̆t. Tapi nă bi Ibrahim nă nao ta sbai thai ôh. Nă drei pô člah hŏng nư pô tŏ ti plei Mơkah, mơ̆ng plei Mơkah nă plei Sam nă. Ŏng kơ kông lăm phong ta riêng nă, nă bi kê ñu kơ čĭ nă tao tua blan kơ nă pă nă mai nă. Nă tah nă kơ čĭ mlei. Tơ anăn klă tah tui anăn ñu pô plei nă mta hŏng mnuih sia ôh kai. Kơ ti wal čĕ, wal čuah, wal čĕ kai. Nă. Pô hŭ phŏn kơ ya hŭ kêm nă plei Mơkah ŏng ia jơpă Mơkah nă čơ gŭp thâo plei Mơkah sơmăn tơlâo tơ nă wal soh mơ̆ giah soh mta hŭ kêm mơ̆n. Pô mgai ni mkơ nă kơ yua mơ̆ lŏ plei gao ba mơ̆ pla mơ̆n nă. Nă mơ̆ lŏ plei gao ba mơ̆ čĕ lŏ pla ngŏ lŏ plei gao mơ̆ kăn lŏ plei Mơkah gŭp ê ñu nă. Ñu pô nă tơ ia ti jơlan kơ tŏm čao, čao nă kăn lŏ plei Mơkah ôh nă. Mơ̆ lŏ plei gao mơ̆n ba mơ̆ čĕ pô pla phŏn kơ yua ti ti nă nă. Pô sơmăn tơlâo nă yua. Sa lĕ čô, kơ ni anăn ñu, hŏng phŏn kơ yua ôh wal anăn ñu. Pô ñu hŏng kê ôh soh, pô ba tiu ba nă čĕ anăn. Nă. Tơ anăn, bi kông nă bi Ibrahim tơlŏ nă wơ̆t anăn, nă bi Ibrahim lă kâo dua nă pă Allah Subhanahu wa Taala, pô lă kâo dua lĕ bơ, nă bi Ibrahim lă kâo dua lĕ, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم, bơ hơi pô kâo. Sa biă biă hŏng lăn anei hŏng čĕ pŭt čeh lăn, tiu lăn hŏng nư lăn, anăn yơh tŏ ti wal blang kông ti hŏng mta, phŏn kơ yua pơtao hŏng mta, kê pla ôh soh tŏ ti lpi anei, ti sisi sang hơ kông Haram. Sang hơ kông Haram. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Bơ hơi pô kâo ŏn tŏ khê, ŏn tŏ bơi ñu, thâo pơtơ̆ng smiăng, dan, bơi hơ, bơi tơlăm mnuih sia anăn, أفئدة من الناس, tơlăm mnuih sia anăn, bơi hŏh mai, mai pă phŏng ñu. تهوي إليهم, mnă hŏh mai, mai pă phŏng ñu, وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Dan hơi bơi rizki phŏng ñu hơi wai, mơ̆ng hơtŭm hơtŭm boh kyâo, haram haram lai phŏng ñu thâo syukur ƀuôn nă pă hơ. Pô mgai ni tơlăm makanan hŏh nă pă plei Mơkah biă ŏng. Sĭt ta nao đĭ kpăl hŏh, nao đĭ kpăl đĭ kê nă plei Mơkah, pô plei Mơkah kăn mai mai ƀơ̆ng kê kơ hŏ wĕ, kăn plei kê kơ hŏ wĕ. Hŏk kơ hŏ, mơsăn kơ hŏ. Săp ni nă. Ha kê kơ hŏ wĕ nă mta sơmăn anei. Tơ anăn, barakat kông nă bi Ibrahim kăt lă kâo dua blŏ. Nă. Tơ anăn kơ ia nă pă kalimah hasan anei ŏng kơ yua mta khilaf ulama lĕ anăn kơ sang anăn, Baitullah anăn, sang pô anăn, Baitullah anăn kơ hŏ sơmăn anăn nă bi Ibrahim atâo hŏ mơ̆ng sơmăn tơlâo, mơ̆ng sơmăn nă bi Adam mơ̆ yơh tơ akan him ya sĭt kai. Tapi tơ pơtao bơnia sĭt, lă kâo dua đĭ pô nă bi Ibrahim lĕ bơ lĕ. Kâo hŏng čĕ pŭt čeh kâo anăn yơh ti sang hơ, عند بيتك المحرم, ti sang hơ kông Haram. Tui anăn mă anăn ñu lĕ hơbĭn lĕ yơh pô Baitullah anăn hŏ mơ̆ng sơmăn nă bi Ibrahim, mă anăn nă bi Ibrahim lă kâo dua bi anăn hŏ kăn, lă kâo dua lĕ sang ôh, ti tŭ anăn ka hŏ sang mlei, ka hŏ Baitullah mlei. Pô gơ̆ng sĭt kăi dai kăn năn kơ pina Baitullah năn, mă mdê lai kông hĭ pina Baitullah. Tê năn mơ̆ng boh knuih anei gai lĕ inda baitikal muharram mă na sang năn hŏ mơ̆ng tlâo mă yơh Baitullah năn, tapi ñu jlưh nao bloh adai mơ̆n năn, ñu kăn tlŏk nao ƀuh, adai kăi, sĭt kăi tê hĭ mjai mơ̆ng gơ̆ng pina Ka'bah, insya Allah. Adai mơ̆ng yơh năn bloh, nao tal Nabi Ismail, Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭ khan kơ drei lĕ, فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Tê kông Nabi Ibrahim tal mô yơh. Nabi anei hŏ, ulama hŏ mta khan čơbai lăn kơ Nabi Ibrahim mô tôm ôh, tetapi ulama mnơ̆ng hŏ gă khan lăm tarikh, tapi tarikh năn, walaupun gă tơ lăm ugama Islam, tarikh ugama Islam tơbiă, tapi gă iêu phŏng ahli kitab, gă tê mơ̆ riwayat mơ̆ng ahli kitab mai. Mta mnơ̆ng khan lĕ Nabi Ismail ti tâo năn mô 13 thŭn. 13 thŭn, tapi hŏ mta čơbai ôh. Hŏ kơ lĕ 100% nă, 13 thŭn, atâo 1 thŭn hŏ, 100% čơbai ôh nă. Mă nă Nabi Ibrahim thâo kah thâo kơ yơh, thâo čŏng thâo djă yơh. Ismail. Nabi Ismail thâo čŏng thâo djă yơh. Ti tâo năn năn djă, Nabi Ibrahim lai bơ. Nabi Ibrahim mai yơh nă, mă tơm hŏng nư. Nă, mă tơm hŏng nư nă. Nă, mă tơm hŏng nư, mă sgah nư nă năn. Bloh Nabi Ibrahim lai nao pă Ismail, wơ Ismail, sơpiă piă kâo đih lpai ƀuh pô pơdai kơ si hơ̆ năn kơ hơ̆ snăn ƀuh yơh bơ. Tơlâo anei pă mei klă, mei yang kơ, mei čăm gơ̆ pi mei sgah anei anei, yă mei si anei. Năn kơ snăn ƀuh yơh bơ yă tơgai anei, hơpin lai klă yă thŭn anei năn mei anei săm lĕ. Yă pui anei kơ yua klă yă thŭn anei mtăng mei, mtăng mơ̆ng si, mtăng mô 13 thŭn anei, ƀu mei, ƀu mei, ƀu anei, yă mei si anei năn. Anei snăn ƀuh yơh bơ. Pô Nabi Ismail lai bơ wơ, Nabi Ismail lai ya abati wơ hơi mư. Pô knuih Arab nă, hơpin lai ñu lĕ ya abati năn năn, ñu mjai pơngi păng mă pi. Ƀu ñu lĕ ya abi năn. Mă nă pơngi păng kơ, tapi su pơngi păng pi ôh, mă nă mjai thŏm đa mơ̆n, mă nă năn. Tapi hơpin lai ñu mjai lĕ ya abati năn, pô năn mjai pô knuih sơpih pih lơmăn mui yơh, sơpih pih sem yơh. Ya abati, if'al ma tu'mar. Kơ hơi ngă nao, hơti kông pô pơdai năn, kơ ngă nao weh. Iman nô nă, gă đa si nă wơ tơgai, ya lĕ tơgai wơ lĕ mô, ya si ngă pơ, Malaysia tê tơ wơ pơ mă si. Suôl kông pô wơ nao, čui bê si, tê thâo tơ plah ôh nê. Tê Ismail lĕ năn ôh, Ismail lĕ wơ hơi ya. Ngă tui ya kĭ kông ngă pơdai tê nă, satajiduni insya Allah minas sabirin. Lăn akan hĭ kông sabar insya Allah. Lăn hĭ sabar. Tui năn, Nabi Ismail năn kơ lĕ, kơ akan hĭ sabar. Pô ti tâo năn kông Nabi Ibrahim nă djă si nư kăn. Tui năn, tui mjai kơyong ong kơ pian măt kŭt pah kăm kăm mjai gai ja năn. Tui năn tê hŏ čang mjai pơnătah nă kơ ôh, mjai tui tui nă. Tơ tơlăm si năn anei yơh, mơ̆ng sabab kông ngă brei tê tơ nă pă Nabi Ismail yang kơ sa tê si kurban. Ismail nă Nabi Ibrahim yang kơ sa si kurban. Yang kơ dua ti tâo kông nă si năn năn djă Saitan năn ñu mă čơpă ăn Nabi Ibrahim hŏng Nabi Ismail. Čơpă ăn nao djă Nabi Ibrahim năn mơ̆. Pô đai năn, pô đai năn klŏm nă pă Saitan rơjăm nă pă Saitan. Hŏng sabab yơh năn tê klŏm kul. Nă, tê klŏm kul. Tui năn, mơ̆ng čơpă năn kông tơgai, mơ̆ng čơpă si năn năn hŏ klŏm kul hŏng si kurban. Pô mơ̆ng čĕ čăm gơ̆ pi năn hŏ ia Zamzam. Lăm yan kơnei yăm lô nă pi tê ong ong tơ thâo kăm kăm ya gai, tơ thâo lĕ pi kông čĕ bloh năn djă, Siti Sarah hŏ ia Zamzam, ti tâo kông Siti Sarah đuaĭ ti Safa hŏng Marwa nă tuah ia. Ti tâo kông čĕ Nabi Ibrahim, čĕ Nabi Ismail pi năn bloh năn năn. Misalnya Nabi Baitullah tâo kơ anei nê. Pô pi lĕ ong tawaf năn tê nao ti gah kơnei, ong nê peng gah kơnei năn, ñu tơlai năn, tê tơmơ năn tê tawaf nê, ong nê kơ yua pô kơ yua Hajarul Aswad ñu tŭ tơ kơnei nê. Pô tê mơ năn tê mơ čăm nê, pô tê tawaf ya. Tê kông tawaf bloh năn tê pem gah kơnei, tê nao gah kơnei ong nê. Nao kơnei tê đe, kơnei čĕ Safa ya, pô tê pă mă gah kơnei, ñu čĕ Marwa. Pô ong pô čơpă pi năn tăng pi čao năn, čĕ pi kôm čao năn, tơlâo ñu klŏk ôh. Nă. Pô pi kơ čao năn, djă kơ čang tê, kơ pi tê đuaĭ ñu gô, pă ñu gô mă gô, mă kông djă kơ tê đuaĭ nă, gô tê đuaĭ năn. Kơ yua mai mơ̆ng Nabi, kơ yua mai mơ̆ng Siti Hajar năn, čĕ Nabi Ismail pi năn bloh năn năn, djă Nabi Siti Hajar năn, nă pă tuah mnuih. Nă. Tui năn pă tuah mnuih, ya lĕ nao pi kơ ñu tah, tui năn djă mai kơ čĕ Safa năn ñu. Iĕ čĕ năn ñu sŭ klŏng pi ôh, tui năn đĭ ñu gô mă klŏng năn sĭt nao tŏ tuah mnuih hŏ mnuih ya ôh, atâo hŏ ia hŏ pô hŏ hai tơ, tui năn đuaĭ mơ̆ng gah kơnei. Yua kơ jing đuaĭ mă kơnê tơlâo, kơ yua đuaĭ đa tơ iĕ đa, iĕ mă gah kơnê anăn huĭ sau klai kơ pă mă yua ƀơ̆ng nư kơ anăn, kơ hŏ thâo hŏ ƀuh anăn huĭ ƀơ̆ng tơ anăn kơ đuaĭ đa kơ pă mă đa kơ tơ iĕ đa. Pô pê kông kơ trăn mă yua čĕ gah kơnê hŏ ƀuh nư ơ yua. Pô trăn mă čĕ gah kơnê anăn, mă tăng pê nê klŏk hŏ ƀuh nư ơ. Kơ yua tơ klŏk nă plŏn ñu phŏt kŏ nă hŏ ƀuh nư tŏ anăn ơ, tŏ čĭ Kaaba nă hŏ ƀuh ơ. Tơ anăn nê jing mă tal anăn yua kơ đuaĭ. Ntŏ đuaĭ ñu tơgah nă, ntŏ mă tal gah čĕ gah kơ Marwa nê wơ̆ nă ƀuh nư kơ wơ̆. Nă. Tơ anăn nê jing tơ tlŏp nao tlŏp mai tơ đuaĭ anăn kơ ngă anăn sơmnun tơjuh ƀăn. Nê nê tơ ngă tui Siti Hajar. Pô hŏ ea Zamzam mai mơ̆ng Ismael. Tơ anăn čă đuaĭ anăn tui Siti Hajar, hŏ ea Zamzam mơ̆ng Ismael, čă klŏm kôl tui Nabi Ibrahim hŏng Nabi Ismael. Tăn sĭ kurban kơ tui Nabi Ibrahim hŏng tui Nabi Ismael. Yua anăn găl amal ibadat haji kông tơ tŏ ngă mơgai nê. Yua kơ tơ tŏ ngă tui Nabi Ibrahim hŏng Nabi Ismael hŏng Siti Hajar. Ƀut čeh anăn. Čơkă ƀô̆. Čơkă ƀô̆ anăn. Hă? Čơkă ƀô̆ ta čơrita. Lăn wa thâo, lăn wa yơh. Kơnê ta weh. Čơkă ƀô̆ tapi lăn wa čơrita, čơkă ƀô̆ yơh lăn kơnê. Lăn kơnal tơ đun anăn yơh. Ta weh. Lai, lai, ta kơnal lai bơ. Lăn hŏ thâo čơrita čơkă ƀô̆. Hă? Ñu ta gơ̆ ñu tapi lăn hŏ thâo ôh mơ̆n lăn wa lăn thâo. Ôkê, pô hơtai mơ̆n anăn kơi. Sĭ plŏn anăn sĭ kurban, sĭ Nabi Ismael plŏn anăn yua Nabi Ibrahim tlŏp nao wơ̆ yơh. Pô tlŏp nao čem gơ̆ pih nă pô pơđao mai. Nă, pô pơđao nă pơđao mai sĭ. Pô mai lơ̆k ti tua wơ̆ anăn, Nabi Ibrahim lăkâo hŏng pô lĕ wơ̆ pô. Wơ̆ kơ hŏ nă tăm hŏng Ismael hă wơ̆. Pô mai čem gơ̆ pih nă Siti Hajar tŏ mơ̆n ka pih umur ôh. Nă, ka pih umur ôh, tơ tăm Siti Hajar tŏ. Mai yang kơ tua pô pơgai, mai sơgah, tơtapi pô čĕ sarat lĕ hơpiă ka pơgai hơnao, tơtapi hŏ pơgai trăn mơ̆ng pơđăp đĭ ôh. Tơ ngă gŏng pơđăp đĭ anăn yơh, pô mai kăt ti pah ƀơ̆ng, čă sua ti pah ƀơ̆ng nao. Sua lĕ Ismael čăp kơ mơ̆n, kĭ mơ̆n, pơgai, kĭ gai. Plŏh hơpiă lai yơh, mai ta lô tơ đun anăn yơh, hŏ pơgai tôl vi ôh kơi đun anăn pŏk, lŏ čă nao wơ̆. Pô yua mơjai nê, lăm ri bơjăn lĕ Nabi Ibrahim nă mai đĭ ôm ta. Nă. Plŏm ta, tuôn tuôn mơnơ̆ng kông kăt, tơ mơjai history phŏng Arab nă anăn, lăn tơ iĕ nă lăn tam nơ̆ng lĕ kăt mai đĭ Burok. Tapi čă pă Burok nă lăn hŏ ƀuh čơbai hŭm ê ñu ôh, čă pă, lăn măt phŏng tuôn tuôn tơ mơjai mơ̆n, tapi kông čơbai kông lăn ƀuh nă anăn yơh kăt mai đĭ ôn ta. Đĭ ôn ta. Pô ôn ta, kơ ƀut ôn ta anăn mlai gŏ, sai kơ gŏ, ôn ta nê kơ pă tơgơm, tơgơm ôm tăng, mơ̆ng plai Sam, pô mai tal plai Mekah, pô mai yơh, mai sua tơtŭp, pă anăn yơh, čăp kơ mơ̆n, kĭ mơ̆n, ñu pơgai, kĭ gai, plŏh tlŏp nao wơ̆ yơh, hŏ pơgai trăn nă mơ sang ôh, pô gai lă tah tơ anăn, yua ñu đĭ hăm lăm, tuăm lăm nă, nê ôh. Pô mai čem gơ̆ pih mă tăm hŏng tiu Ismael. Kơ yua Ismael nă hơtai mơ̆ng Siti Hajar kăt pih umur plŏh nao. Hơtai mơ̆ng Siti Hajar kăt pih umur nao, yua Ismael lăkhah hŏng pŭt čeh Jurhum, Arab tŏ ti plai Mekah nă anăn. Lăkhah nao, pô lăkhah čem gơ̆ pih nă yua tiu hŏ siam ôh. Tơ Nabi Ibrahim pô pơgai mai sơgah čem gơ̆ pih nă mă tăm hŏng tiu čem gơ̆ nă, nă tiu phŏn Nabi Ismael nă plŏh nă, Nabi Ibrahim pơgai salam plŏh nao, tiu phŏn nă, tua salam plŏh Nabi Ibrahim sua lĕ anăn kŏp hŏng hĭ tŏ yơh pơgai, kĭ gai, gơ̆ng gao kông tŏ lăm kơnô sa phŏng hơ siam mơ̆n, kĭ mơ̆n. Plŏm kăt nă thâo yơh, ô, lăn phŏng lăn nê tŏ ôm ta siam ôh nao lô, khăn an, i nao hua bê piê, ƀơ̆ng kơ ôh tao, kĭ kơ ôh tao, tŏ nao hua bê piê, sang lăn ngă ƀơ̆ng hŏ kơnŏp ôh. Pô sua lĕ Ismael nao hlai, lĕ ôh Ismael nao klai yơh. Nă, nă tua rizki pô, nă tua ngă ƀơ̆ng yơh. Pô thâo tơ gao tao yơh. Gao tao plŏh. Plŏh hŏ khăn lĕ kăt nă hai ôh. Kơ nă sua đun anăn plŏh nă pô tiu nă kơ hŏ sua lĕ, âu nê hai ôh gai. Hŏ sua măt ti anăn pô nă yua gao tao khăn yơh. Nă. Ti anăn Nabi Ibrahim lĕ, ti anăn, yua lĕ ñu mai sang mơ̆n anăn, pơgai salam nă ñu hai. Nă salam nă ñu hai, plŏh khăn ñu nă lĕ pơgai ñu lĕ čă pă kơyâo kông kông čă pă ƀăng sang nă, pơ anăn iâu, Aram iâu atăp čă pă kơyâo kông găl găl pô sang nă, pă ƀăng nă, ñu hŏ kơyâo tŏ kơ la, Aram iâu atăp, atăpul bait. Ti anăn khăn Ismael lĕ hơpiă lai ñu mai mơ̆n anăn lĕ kăp kai khăn kơ ñu, pơgai salam nă kơ ñu, pơgai khăn kơ ñu, ñu lĕ kơyâo nă nao. Nă, tơ mơ̆ kơyâo nă kơ nê jui, tăm mơ̆ng nê. Lăn khŏm yai ñu tơgah mơ̆n ni, lăn khăn pue ñu pih gơ̆ng gao Nabi Ibrahim tê kơ ni nă, kơ yua tê măt lô yua gai, insya Allah. Lĕ kơ yua nao, pơ Nabi Ismail mai tăn, ană tiu nao kâo khan lĕ ôm ta, ong hơgăn tha, kăn đĭ ôn ta mai, wơ̆t pê Islam mai tơ ngŏ ai, pơ Nabi Ismail su lĕ năn kâo kăn ta kai ki gai ôh. Lơ kơmai tiu nao khan lĕ kăt kai, kăt kai lĕ pơ ai eng lĕ čơpă kơ yua pă ƀăng sang nao. Pơ Ismail năn mơ̆n ia čơpă paham ƀă phong Nabi năn. Ismail lĕ kăt năn yah kâo. Lơ kŭm kăt kai đah lĕ mơ̆n năn mơ̆n đai kâo ni lui hơi. Tê năn hơi nao tŏ hŏng mĕ mưh hua nao. Yua kơ lui yua tê tŏ kâo čang ôh, pơ lui nao. Lơ yang kơtua, yang Nabi Ismail hô lơ khah hŏng kơmai krai krai. Lơ khah hŏng kơmai krai, lơ Nabi Ibrahim năn lơ kâo nao pă pô, pơai mĕ sơgah Ismail hŏng ƀăng kai. Sơgah ƀăng yang kơtua yua năn. Mă yang kơklao yua. Pơ yang kơtua năn mă tăm tiu Ismail kông, pơ Ismail tŏ yua kông. Pơ yua thŏn năn mơ̆ng tăng hô mai năn, pơ mai tăm ôh kai. Tăm ôh yang kơtua tăm ôh kai. Kơ tăm ôh mai tăm hŏng tiu pơ Islam, lơ su lĕ năn kâo gơ̆ng gao phong hơi tŏ, năn siam mơ̆n kĭ mơ̆n ƀơ̆ng huă kĭ yua pơ gai kĭ gai kơ tiu năn ôh siam mơ̆n sang năn kăt siam lô, kăt khŏm plơ̆ng bŭk tê klai lô, hŏng năn sa lĕ ia gai mai ôh tăm kăt ôh kơ tŏ tơlŭm klai, sa gai gai kăt klai lô pô, pơ alhamdulillah, pơ phong năn tŏ siam kơ hôm ta kĭ, kơ ni ôh tŏ siam mơ̆n, phong năn kĭ ôh. Siam ploh năn lĕ năn sang mai wơ̆t năn kai khan năn pơ kăp yua Islam năn ñu hai. Lơ khan kơ ñu khan Ismail năn lĕ pơ hơi čih kơ yua sang năn nao tê lĕ čui. Pơ pih tŏ năn nao. Tŏng, ôh lĕ tŏng kâo thêm. Nao tŏng kâo thêm. Năn pih năn nă. Pih nao tê lĕ čui. Tê năn Nabi Ismail mai ploh mai năn khan yua kâo năn gai tiu năn khan ploh Ismail su chiêm lĕ năn kâo kăn ta kai kơ gai ôh. Kơ thâo lĕ yah kăt mai. Kơ ta kai kơ ôh, lĕ hơi kăt kai đăm pih kơ yua sang năn. Kơ yua sang mơ̆ng pă ƀăng sang năn pih kơ yua năn tê lĕ čui. Pơ Ismail khan yua tơlâo năn yua khan lĕ kăt năn năn yua yah kâo, pơ kăt khan pih lĕ pơ kâo năn tŏ ôm hơi nao. Ôh pơ lui hơi ôh, pơ tŏ ôm kâo nao. Hĕng kơ yang kơklao năn, Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai Nabi Ibrahim mai ƀăng kai mai pina Ka'bah, mai ngă Ka'bah. Ti tŏ năn ñu tŏ hŭl wĭ, ti tŏ kông mai pina Ka'bah năn. Tê năn yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ti tŏ kông Nabi Ibrahim dan Ismail hô pô qawaida, kila ulama bini năn. Qawaida năn, yua tơgai lĕ qawaid năn tơgai yua ktang kơ̆ng năn. Nă, pơ năn ñu hô tê ngă sa năn, ñu hô ktang kơ̆ng tăm ñu, ñu hô kơ mă ñu năn năn. Foundation. Foundation tăm ñu năn. Nă, năn ktang kơ̆ng năn, pô pơ năn. Tê năn, ulama tafsir lĕ hŏng sabab pô, lĕ pô pơ năn năn, pô pơ năn mơ̆n nă čơpă sang năn, ñu hô ktang mơ̆ng tơlâo mă yơh. Kơ̆n ta pă mai ngă thêm mơ̆n. Nă. Yua năn ôh nă pô pơđai pô pơnuih lĕ, ti tŏ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai Nabi Ibrahim bina ngă sang. Lĕ hô bina ôh. Pơ ni lĕ pô mơ̆ng ktang kơ̆ng mơ̆n, mơ̆n nă kơ̆ng năn tŏ năn. Ñu hô kơ̆ng tơlâo mă yơh čơ̆ng, tai mơ̆n năn ƀăn. Ñu hiu nă ploh nă pơ Nabi Ibrahim pô hă mơ̆ng tơkai. Tê năn, khilaf kâo lĕ năn kâo, Baitullah năn hô čơ̆ng mai mơ̆ng sơmăn Nabi Adam, atâo čơ̆ng mai mơ̆ng sơmăn Nabi Ibrahim. Tapi gang kông ulama lĕ čơ̆ng mai mơ̆ng Nabi Ibrahim mơ̆n nă phong kơ lĕ qawaida bini mơ̆n nă rasam ñu nă pin lĕ tê ngă sang nă tê hô foundation yơh. Tê năn pô bini năn mơ̆n nă tê ngă foundation ploh tê kŭ mai tê ngă ktang, ngă kha ploh čĕ kŭ mai mơ̆n hô kăn lĕ mơ̆n nă hô kha mơ̆ng tơlâo mai pô mơ̆ng kha mai ôh ñu khilaf kâo bini năn nă. Tapi wallahu ta'ala a'lam, kông hadis sahih čơƀai, lai pơpiai, kông sahih pơpiai năn năn yơh, Nabi mơyai mơ̆ng gơ̆ng Baitullah năn, mơyai mơ̆ng gơ̆ng, gŭm Nabi Ibrahim, năn yơh hadis sahih. Dan hô gai Nabi mơyai mơ̆ng gơ̆ng sơmăn Nabi Adam mai, tapi hadis năn ñu hô sahih yua kơ hadis mơ̆ng Nabi Ibrahim ôh. Tapi ulama khilaf kâo, khilaf kâo pi lĕ, hô kăn khilaf kâo tŏ ngă hadis năn čơƀai ôh, khilaf kâo tŏ ngă pô pơnuih pô mơyai mơ̆ng kơnei năn. Tê năn hŏng sabab mơ̆ng tafsir makna năn ñu khilaf kâo tăng mơ̆ng năn mai. Yua năn hô kơ ôh gai yua lĕ yua tê lĕ ngă ñu tăng mơ̆ng Nabi Adam mai kơ yua rasam ñu manusia Allah Subhanahu wa Ta'ala pơ hô kiblat. Nă. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala kơjơ̆ng ngŏ lơngit ñu hô Baitul Ma'mur, kiblat phung malaikat. Tui anŭn kơlan ñu mơta kiblat tơp ñu, pô kiblat anŭn Baitullah. Baitullah anŭn kiblat tơp tơgai. Kiblat tơm lŏm ƀă lŏ anai. Tui anŭn jing ulama lĕ hơbĭn laĭ yơh ƀuh, pơ anŭn kiblat tơp tơgai, mơ̆n ñu hô tơm sơmăn Nabi Adam yơh. Walaupun kiblat phung anbiya anai ñu dŏ ti plei Palestin biă. Ia phung anbiya tơm pi anai sơmiăng ƀai dŏ mơ̆ng plei Palestin anai, tapi kiblat, yua ƀă kông asal kiblat anai ñu dŏ ti plei Mekah, tapi tơ hô Kaabah mơ̆ng plei Mekah ôh. Tapi sang anai ñu dŏ anŭn tơm sơmăn tơlâo mơ̆n yơh, tui anŭn gang laĭ kông dŏ ti plei Mekah anai ngă amai pơtăt dŏ ƀing anŭn tơm tơlâo mơ̆n yơh, tapi gang dŏ Palestin anŭn, phung anbiya Palestin anai sơmiăng ƀai anai mơ̆ng Palestin ñu ta khilaf kơ tơl pi anŭn. Pă akhir anai anŭn yơh, tơm yai pơnah sĕt. Pă akhir anŭn yơh Nabi Ibrahim, sĕ sŏ Nabi Ibrahim anŭn, yơh laĭ ƀuh sĕ sŏ tơ thâo, sĕ sŏ Nabi tơ yơh pơ anŭn, anŭn yơh, sĕ sŏ Nabi Ibrahim yơh anŭn yơh. Yua kơ mơta hasa riwayat phung Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, "Ra'aitu Ibrahim fa idza aqrabu man ra'aitu bihi syabahan sahibukum, ya'ni nafsah." Kâo ƀuh nao pă Nabi Ibrahim ti mlam kông Isra Mi'raj anŭn nah. Plô gang kông yâo nao pă Nabi Ibrahim anŭn yơh. Mơnă soh păn hơ anai yơh. Mơnă soh păn hơ ƀing anai khăn yai lĕ kâo anai yơh. Kông yâo nao pă Ibrahim nah, sĕ sŏ kông yâo Ibrahim. Anŭn yơh sĕ sŏ Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sĕ sŏ kơ̆t anŭn yơh yâo Nabi Ibrahim. Anŭn yơh kơ̆t hŏng Nabi Ibrahim. Tơl Nabi Ibrahim anai, hô nư lu gang gai. Kông tơ tơmăt anŭn hô tơ Ismail hŏng Ishak, yua Ismail Nabi, Ishak Nabi. Tơl Ismail anai Allah Subhanahu wa Taala pơkơ̆t hô pŭt čeh mai, pŭt čeh phung kơ Arab. Tơl Ishak, Ishak anai Allah Subhanahu wa Taala pơkơ̆t čeh kơ̆t anŭn tơlơi siam mơ̆ng sơmăn kơ̆t hăng kơ mơta sơmăn Nabi Muhammad. Sĕt Rasul tơbiă mai mơ̆ng Ishak. Tapi Ismail ka hô Rasul tơbiă mai mơ̆ng Ismail ôh, hô tơ Nabi tơ akhir sơmăn anŭn yơh Rasul tơbiă mai mơ̆ng Ismail. Tui anŭn Nabi Ibrahim kơ̆t hô tui ơdôm gang yang kơ sa Hajar, Siti Hajar anŭn yơh hô nư mai Ismail, tơl Sarah hô nư mai anŭn yơh Ishak. Tơl hơtai mơ̆n anŭn kai, kơ̆t lơkha hŏng tui kơ̆t ngăn Qantura. Tui Nabi Ibrahim ngăn Qantura hơgăt kai. Anŭn yơh Qantura binti Yaqtan Al-Kan'aniyah. Blŏh nao, đih tơpui hô nư sơmŭn năm gang. Nah, mơ̆ng Qantura anai hô nư năm gang. Hơgang ngăn Madyan, hơgang ngăn Zamran, hơgang ngăn Sharaf, hơgang ngăn Bakhshan, hơgang ngăn Nashqun. Tơl yang kơ nư yang kơ năm hô ngăn lơmư gang, tapi nư yang kơ năm, hŏng ta ri hô pơ ngăn ôh. Walam yusamma sadis, nư yang kơ năm anŭn hô mơta ngăn ôh, ơ Imam Ibnu Katsir kơ laĭ anŭn. Hơtai mơ̆ng tui ngăn Qantura anai kai, Nabi Ibrahim lơkha hŏng tui hơgang kai ngăn Hajun, Hajun binti Amin. Tui Nabi Ibrahim ngăn Hajun binti Amin. Hŏng lơkha hŏng Hajun anai hô nư lơmư gang thêm kai. Nah, nư lơmư gang kai, hơgang ngăn Kisan, hơgang ngăn Suraj, hơgang ngăn Umaim, hơgang ngăn Lutan, hơgang ngăn Nafis. Tui anŭn pơtơm kơ tơm pi wơ̆t nao wơ̆t, Nabi Ibrahim hô nư ơdôm 12 gang. Nabi Ibrahim hô nư 12 gang, tơl tui pă gang, tui pă gang. Anai yơh gơ̆ng gao kông Nabi Ibrahim, tơl yai pơnă pơnă kông kio tơl phiă lu păng khutbah gơ̆ng gai ya kĭ mơyang gơ̆ng Nabi Ibrahim lu gai. Tơl tơl hi thâo Nabi kai kai tơƀă anai kai insya Allah tơl hô lăn kâo phăn ñu wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Có luôn luôn yêu mình Baitullah. Pasal luôn yêu Kaabah, mình đứng ở Kaabah, mà Baitullah nên dù thông thạo yêu phở. Hay luôn gắng yêu nó Kaabah na. Baitullah. Mình đứng như thông giờ thì lai. Yua čŏng kơ thâo kơ yua Baitullah. Baitullah anai mơ̆n sang Allah. Sang Allah. Pô Kaabah, Kaabah anŭn asal Arab anai ñu iâu muka'ab, muka'ab anŭn mơ̆n ñu čơgŭng. Ñu pă čơgŭng anŭn, iâu ñu muka'ab. Pă čơgŭng anŭn. Nah, tăng čă pă Kaabah anŭn mơ̆n mơ̆ng muka'ab anŭn yơh mơ̆n pă čơgŭng anŭn sa hô sang lai ƀu ngă pă čơgŭng, tơ Baitullah anŭn ngă pă čơgŭng. Tui anŭn ngăn tơ ñu mơ̆n mơ̆n anŭn. Ngăn ƀu ñu Kaabah anŭn. Tapi Baitullah nŭn mơ̆n ñu sang pô. Ka'bah nŭn mơ̆n ngăn tăp sang nŭn nă. Yua tê lĕ masjid. Thâo lĕ bini masjid nŭn, pô masjid nŭn Baitullah sang pô. Tapi khăn thâo lĕ masjid nŭn ngăn gĭ. Nă, yua lĕ tê lĕ, ngăn pi tê kơ ni ngăn Bukit Kayu. Lĕ nao lai, nao Bukit Kayu. Pơsu lĕ nao lai, nao masjid. Pô masjid ñu lul pi sang pô, sang pô tôm pi lai, Bukit Kayu. Tui nŭn mơ̆n Ka'bah, Ka'bah nŭn mơ̆n sang pô, tapi hŏ čơbăt Baitullah nŭn mơ̆n Baitul nŭn sang, Allah nŭn pô sang pô, lŏ Ka'bah nŭn ngăn tŭp ñu nŭn. Yua mơyai blăt anai lĕ, tua gang nŭn nŭn. Sarah hŏ gang, Siti Hajar hŏ gang, Qantura hŏ năm gang. Qantura nŭn hŏ năm gang. Hajura hŏ lơmư gang. 13 tê nă. 13. Chứng tôn giáo là Ka'bah nŭn là nem. Ngăn ba ñu. Nem nŭn hă? Nem nŭn. Pơnưng kơ masjid nŭn là nem á, là cái masjid nŭn là ñu gai hŏ Ka'bah pơ. Masjid nŭn mơ̆n ñu čŏm čơbăt masjid nŭn lĕ pi sujud. Pi sujud. Pô găl masjid nŭn, hakik pô masjid kơ, bila tê pi, tê ngă pi lai kông tô sujud, ngă sum tô kơ nŭn, pơnưng iu masjid yua, mơnŭn pi sujud. Tê nŭn čăp găl masjid ñu hŏ ngăn tăp ñu. Tê lĕ čơ Muslimin nao, Abu Bakar nao, kơ nao, kơ Ka'bah nŭn ngăn tăp ñu, wai, pơ čăp Baitullah nŭn sang pô. Wallahu ta'ala a'lam. Pơ kurban nŭn, pơnưng Kurban nŭn pơnưng, ñu čao čăp gai, bơ, tuan, ngă, sunnah. Ngă hô nŭn. Sunnah mơ̆n. Ya, sunnah. Tapi sunnah muakkad mơ̆n lĕ pơtrao. Pơtrao. Tapi ulama mơnưng lĕ wajib. Yua mazhab Hanafi nŭn wajib. Kơ mazhab Hanafi, yua si. Ñu wajib nŭn pơ gang kông kia nŭn nŭn. Tapi phe lu ulama lĕ ñu nŭn sunnah, tapi yua sunnah muakkad trao. Bila tê hô, mơ̆n ñu čeh nŭn kơ wajib nŭn. Rasulullah tê ngă găl thŏn ñu, Rasulullah. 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 Kĕt ngă găl thŏn nŭn. Wallahu ta'ala a'lam nŭn bai, thâo. Kơnao kơ ngă găl thŏn kơ thâo bai, benar. Pô sang Baitullah, sang Baitul, ngŏ malaikat nŭn. Ñu tŏ smô khao, bơ. Ulama lĕ tŏ smô khao. Direction yua khao, tŏ ngŏ kơ la yua khao. Ñu tŏ smô khao. Yua kơ wao ni Baitul. Baitul Ma'mur. Ma'mur. Smô khao. Bidayah Ibnu Katsir. Tarikh kông gang tul kơn mla tơmia lăm Islam dê nŭn, pơ tarikh Bidayah wa Nihayah ni sa, hŏng tarikh Kamil hasa, hŏng tarikh Ibnu Khaldun, hŏng tarikh Ibnu Khallikan, bơnê sĭt tarikh kông gang tul kơn ni, tapi bơnê gang tul kơn khăng tơnggang. Kơ ong Imam Ibnu Katsir ni kăt alăm kơ fiqh, kăt alăm kơ hadith, kăt alăm kơ bahasa. Tui nŭn nao nă, kơ kông kăt mư̆ mai nă, čơbăt maudu nŭn ñu hô tŏ, tetapi čơbăt maudu nŭn nŭn, kăt tŏ ti ya. Yua nŭn čang tafsir kăt, ya tafsir Ibnu Katsir nă kăm lĕk tua lăm ugama Islam kơ, tơgai tafsir Ibnu Katsir. Tafsir lĕk sa nŭn ya tafsir Ibnu Jarir At-Tabari. Pô lĕk tua Ibnu Katsir, pô kơtam ni ya. Nă, tui nŭn ñu. Mei authority.